Tes.
selamat hari Minggu ma dihita saluhutna. Selamat hari Minggu. Goar ni mingguta sadarion, ima minggu Trinitatis, nomor lapatan hasitolu sadaun ni debata, doho topik debatata nasangap jala natibul. Tapuji ma tuhata, maride mahita sian buku ede nomor 585 ayat sada rodi ayat tolu.
marhite-hite goarni debata ama, dohot goarni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot goarni todi parbadia, na tumopalangit dohot tanoon. Amen. Pinuji ma debata aman ni Tuhata Yesus Kristus, naung upasu-pasuhon tuhita, ragam ni pasu-pasu partodion, sian banua gijang, di bagasan Kristus, dibolati dohita gabe anak tu ibana, bahen pamujian di hamulyaon, ni asi ni rohana. Ale Jahoba si gonggom hami, masay sangap dogoarmo, dilihat portibion. Haleluya. Haleluya. Martangi yang mahita, ale debata si tolusada, debata ama anak dohot to di parbadia, nama dok mauliate mahami tuho, ala ditopa, dipalua, jala di parbadiai ho hami, hinorhon ni asi dohot holong ni roham nagodangi, sairamuti mahami di bagasan parmaraan, dohot pangunjunan, apuli hami uju marsak, pahehe hami uju tinggang, jala togu-togu hami di hasusuda ni bohal nami, tu harajaonmu na di banua gijangi, asa disi pujion nami ho, marhite-hite roha, dohot hata nai baru. Amen. Maredde mahita sian buku edde nomor 230 ayat sada rodi 2. Tatangihon ma patik ni debata di mingguta sadarion ima sian patik na parjolo sahatro di patik paopaton. Patik parjolo ahu do Jahoba debatam ninna debatata dang jadi marakup ahu bahenonmu debatam. Patik paduahon dang jadi ganaonmu jala dang jadi sumanonmu. Manang aha na di banua gijang, dohot na di banua tongaon, rodi na di bagasan aek, na di toru ni tano, ianggo tunggabe si sobaon, manang si oloan, patik patoluhon, dang jadi dohonon goar ni debata, ianggo soture dalanna, aihona uhumna do sogot,
akka namarsineang di gowarna, patik paopaton, ingot hamuma pabadiahon ari minggui, dina onom ari ma ulahamu nasa siulaunmu, alai anggo ari papituhoni, ari paradianan ni Jehoba de batam doi, dan jadi ho mangula anggo dinasa dari manang anakmu pe, manang borum, manang naposom lahi-lahi, manang naposom boru-boru, rodi pinahanmu, rodi isi ni huta ni halak pe, namangebati hutam. Ai dina onom ari do ditopa debata, langit dohot tano, dohot laut, dohot nasa isina, dungi maradia do ibana di ari papituhoni. Di baheni do ubahen na di pasu-pasu debata Jehoba ari paradianan nai jala di parbadiai. Atong rap mangido gogo mahita sian Tuhan debata. Ale Tuhan debata sai pargogoi mahami mangulahon nahobar tu patikmi. Amen. Marede hita sian buku ede nomor 681 ayat 1 rodi 2. Tatopoti ma dosata di adopani debata martangiang mahita. Ale Tuhan debata pargogo naso hatu dosan jala amanami. Hujau hami do guarmu nabadiai. Alana targogot hami marningot dosa nami. Sai marasini roha maho mida hamion. O Tuhan Yesus Kristus, anak ni debata, nagabe jolma alani hami, namate jala nahehe sian namate, namanaik tu banua gijang doho mangodihon hami. Asi roham di hami, say patotong madihami roha hamaulateon tuho, oto di perbadia, pangapul di namarsak roha, pamaluma sa luhut na bernit, binahen ni dosa nami. Roma ho mangingani hami, asa marlas ni roha hami,
mangulahon lomo ni roham, hodo parhitean ni nasa asini roha, say unang tulak hami, say tangihon mahami, ho ale debata ama, anak dohot to di parbadia. Amen. Tabigi mahata baga-baga taringo tu hasesaan ni dosata. Songono dohata ni Jahoba, unako mabiar, ayahudo siluluhon ho, nungapola hujo goarmu, ahu napunaho, hasangapon ma di debata na digijang. Amen. Marede hita sian buku ede nomor 170 ayat sada. Tatangihon ma turpuk epistel di mingguta sadarion, natar surat sian buku Rom bidu 5 ayat sada rodi ayat 5, tajahama marsika soring. Asadung dipitori hita dalan hapor syaon, marda memahita dohot debata, marhite-hite tuhata Yesus Kristus. Alai lumobi siani dope, ai itahalas sodo nang akka hapursuhon, ala taboto di horhon hapursuhonido habengeton ni roha. Alai dang namurak hita bahenon ni pakirimoni, ala nunga diusehon tu bagasan rohata, holong ni rohani debata, marhite-hite todi parbadia, naung ni lehon nai tu hita, ima sahatna, martua do akka natumangihon hata ni debata, jala naupeopsa. Amen. Marede hita sian buku ede nomor 352, ayat sada rodi 2.
Tuhan Yesus, tu bagasan rohani, sai mai Yesus, bege paruk tuk naik, sai pasian Tuhan Yesus, jago itu rohani. Tidakon maha persiautai, songon nahina tidakon ngidongata saha persiaun di sadok portibion, rap mahita madok. Au porsea di debata Jehovah, ido ama pargogonaso hatu dosan, na tumo palangit dohotano. Au porsea di Yesus Kristus, anak ni debata Jehovah nasa sadai, iman natin nubuhon ni si Maria, na gabe-gabean siato di parbadia, adorang sohabuan. Ido tuhata, na tumaun na bernit, di panguhuman ni silatus, na mate tarpazal do ibana di hau pinar silang, na tua tu banuato rudung ditanom, na mulak mangolu di ari patoluhon, na manaik tu surgo, lauhudul tu siamun di debata Jehovah, amanai pargogonaso hatu dosani, disima ibanait mamulak sugo tutanoon, manguhumi halak na mangulu dohot na mate, au porsea ditodi parbadia, caladong sadahuria nabadia, huria hatopan ni halak Kristen aka nabadia, dohot dihasesaan ni dosa, dohot dihatai namaddo, mulak mangulu sugo daging ni halak naung mate, dohok dihanguluan naso rasuda. Amin. Tikting namasa di Huriata di mingguon 12 Juni 2022 na parjolo ruas nataba tajalo do gabe ruas ni Huriata keluarga David Yakob Maruli Hutapea inang Gaby Grace gabe boru simbolon nasida majalo pasu-pasu pabagason di Huriata na di hari Sabtu tanggal 7 Mei 2022 inganan nasida di Jalan Pondok Ranggon Manang Week 2 napaduahon onggun silalahi inang Dewi Ruth Damayanti boru pangaribuan nasida majalo pasu-pasu pabagason di HKBP Pajak Baru Resort Belawan baru na di hari Jumat 29 April 2022 inganan nasida di Perum PTB Kelapa Dua Etan Manang Week 5 Nanaing Marbagas na parjolo tik-tik parjolo naing majalo pasu-pasu pabagas sema Andri Irfan Haryanto Haryanja anak ni Amata Joni Haryanja tubuh ni Inata Tiurma Boru Batubara ruas ni HKBP Sijantung Resort Sijantung Sian Huta Jalan Pulau Harapan 9 Cipayung Dohot Orwana Devita Arianti Boru Marpaung Boru ni Amata James Umar Marpaung Nahinan tubuh ni Inata Pelegia Boru Sinurat Nahinan ruas ni HKBP Cibubur Resort Cibubur
Sian Huta Jalan Kelapa 2 Wetan, RT 4 RW 6 di Lapangan Tebak Manang Wik Onom. Pamasu-masu di Patupa hari Sabtu 25 Juni 2022 di HKBP Sijantung Resort Sijantung masuk pukul 10 WIB. Napaduahon tikting paduahon. Naing majalo pasu-pasu pabagas sema Julian Frederick Lloyd Simanjuntak, anak niamata Dr. Andus Nurdin Simanjuntak, tubuni inata Tionggo Boru Hutapea, ruas ni HKBP Cibubur Resort Cibubur, Sian Huta Jalan Rawa Bola Kelapa Duetan Manang Wiksada. Dohot Orwana, Trisna Ekawati Boru Pakpahan, Boru niamata Robinson Pakpahan Nahinan, tubuni inata Tiorma Boru Tambunan, ruas ni HKBP Depok Sada Resort Depok, Sian Huta Jalan Ratu Jaya, Cipayung Kota Depok. Pamasu-masu di Patupa di hari Sabtu tanggal 10 Juni 2022 di HKBP Cibubur Resort Cibubur masuk pukul 8 WIB. Ruas Namar Sahid. Tabuam ma di Tangiang ta akar ruas ni Huriata na di Bagasan Parsahiton. Amang situa RC na 70 Isoman, inang nyonya situ RC na 70 Baru Sirait Isoman, amang P Pangaribuan di Rumah Sakit Jati Sampurna, inang nyonya M Hutajulu Baru Panjaitan, pemulihan di Bagasna Sida, inang nyonya Nababan Baru Tobing, pemulihan di Bagasna Sida, amang G Siagian di Rumah Sakit Adiaksa, inang nyonya C Manurung Baru Siobing di Rumah Sakit Siloam, inang nyonya J Sibagariang Baru Manulang, pemulihan di Bagasna Sida. Ucapan syukur bulanan. Sadarion papungupaliad dohita songon ucapan syukur bulanata. Tapasahat ma sian lasni roha songon parbue ni hapor siota. Dewan Koinonia Manang Seksi RN HKBP. Dalam rangka perheheon RN HKBP Cibubur di tahun kesehatan 2022, hari ini di 4 ibadah minggu akan mensosialisasikan kegiatan parheheon setelah selesai warta jemaat. Padidion Nabadia. Sadarion di perminggu pukul 10 WIB, patupaun ni Huriata do Padidion Nabadia tuak ka poso-poso yanakon ni ruas ni Huriata. Torok nasida 12 halak, 5 bawa dohot pitu boru. Sermon Punguan Lansia. Hari Selasa 14 Juni 2022, patupaun ni Huriata do songo sermon Punguan Lansia masuk pukul 10 WIB, maringanan di GSM Gloria Lantesada, na diluhon ni Paditata. Torop ni sermon Punguan Lansia tanggal 7 Juni 2022, 40 sia halak. Padita 2 halak, situa 10 sada halak, ama 5 halak, dohot ina 30 sada halak. Pelayanan Komisi Kasih Juni tahun 2022. Hari Rabu 15 Juni 2022, patupaun ni Huriata do pelayanan Komisi Kasih dimulai pukul 10 WIB di GSM Gloria Lantai Sada. Ruas Namoding. Nunga marujungolu yanakon ni ruas ni Huriata ima Putri Ebenezer Boru Manurung, umur 16 tahun. Tilahani keluarga Robert Manurung dohot inang Boru Pardede, maringanan di Jalan Cempaka, Blok Sereh, Manang Wik 10 Sada. Marujungulu na dari Kamis tanggal 10 Juni 2022, tuudean hari Jumat 10 Juni 2022 di TPU Susukan Ciracas. Nuaing saat kita di marningot ruas ni Huriana Moding, jongjong mahita saluhutna. Ujuk perjalanan ni ngulu ni dongat tahun, laos paingotok kita do sude, nakita pe di sadatiki, tong do songon nasida iko Moding. Alani toktong mahita merpakirimon na mangulu saleleng di Portibion, jala sehubas manaksa di hari pehita laho manadikon tanoon. Taingok ma hata ni tuhata di pangukapos 10 sada ayat 10 tolube, mertua maak kana mati di bagasan Tuhani olat nion, tutu di doktor di
Masoho manasida sian parokilon nasida ay namangihu ma tunasida niula nasidai. Tabuam masude keluarga naksisolhot na tininggalhon ni dongat tanang jumolo modingi asa anggiat ma tuhat tanang mga puli nasida. Alani martangiang mahita di bagasan rohat tabi. Amen. Soy masih panidan Nona posehai Dung sangat bilang karena Tuhan Akatik tidak mangihut boy mata jaha na adong di warta jemaat songoni matikting di mingguta sadarion. Nuaing pasatami matik kitu RNH KBP laho madokata. Horas. Yang saya hormati Amang Pendeta Resort Amang Naibaho, Inang Pendeta Boru Hutasoid, dan Amang Pendeta Harahap. Yang saya hormati juga seluruh Parhalado HKBP Cibubur, serta yang saya kasihi Jemaat Gereja HKBP Cibubur. Saya Lindon Silalahi, selaku Ketua Parheon Remaja Naposo HKBP Cibubur, ingin memberikan informasi mengenai Parheon Remaja dan Naposo HKBP Cibubur. Tema Parheon kami di tahun 2022 adalah Our Youth atau masa muda kami. Melalui tema ini, secara khusus ingin menceritakan mengenai kisah kesehatian kami dengan Tuhan dan dengan teman-teman sepelayanan di masa muda. Tema ini kami sesuaikan dengan tahun kesehatian HKBP, di mana kami Remaja dan Naposo HKBP Cibubur juga turut andil dalam menciptakan kesehatian secara khusus di HKBP Cibubur. Adapun rangkaian kegiatannya yang akan kami laksanakan adalah ibadah pembuka tanggal 18 Juni
2022 di HKBP Cibubur. Lomba seni yang terdiri dari vokal solo, open casting, dan lomba make up tanggal 2 Juli 2022 di HKBP Cibubur. Lomba futsal pada tanggal 9 dan 16 Juli 2022 di Malaka Futsal. Lomba bulu tangkis tanggal 23 Juli 2022 di GOR PKP. Lomba tenis meja tanggal 30 Juli 2022 di HKBP Cibubur. Donor darah tanggal 6 Agustus 2022 di GSM Gloria. Dan yang tidak kalah penting, acara puncak Parheon yang akan dilaksanakan pada tanggal 27 Agustus 2022 di HKBP Cibubur. Kami memanggil seluruh remaja dan Naposo HKBP Cibubur untuk turut berpartisipasi dalam setiap rangkaian kegiatan Parheon Remaja Naposo HKBP dan sama-sama berusaha untuk menciptakan kesehatian di lingkungan HKBP Cibubur. Besar juga harapan kami agar Amang dan Inang dapat berpartisipasi dan turut andil dengan mengajak dan mendukung para remaja dan Naposo yang akan berpartisipasi di kegiatan Parheon ini. Saya mewakili seluruh anggota remaja dan Naposo mengucapkan terima kasih atas waktu dan tempat yang sudah diberikan kepada kami, sehingga kami dapat menginfokan dan memanggil seluruh jemaat untuk berpartisipasi di acara kami. Demikian kiranya yang bisa saya sampaikan. Kurang lebihnya saya mohon maaf jika ada salah kata yang terucap. Kiranya Tuhan yang melancarkan semua kegiatan ini dan nama Tuhan semakin dimuliakan. Saya ucapkan terima kasih. Tuhan Yesus memberkati. Tabegema kor Ina Teresia diuduti kor Ama las juduti muse kor Naposo Bulung.
Maredehita sian buku ede nomor 550 sia ayat sada dohot udutna huhut papungu pelean sada A dohot sada B. di batana surga
atana semurung sian salut naroha imana mengeramoti aka ati-ati dohot pikiran munabe di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Selamat hari Minggu ma dihita saluhutna. Hatani debata ima sian pesalmen bidu walu mamukama ayat sada rodi ayat 10. Songonon ma didok puji-pujian tu Jehovah ede sian si David ale Jehovah si gonggom hami macai sangap dogoarmu dilihat portibion dipatibul hodo hamulionmu ro di atas ni aka langit gari sian pamangan ni aka dak danak dohot aka poso-poso dijadi hon hodo paranganmu alani aka namangaloho asa pa ocapon musuh dohot sitahi sudul-sudul molo hutai lihon langit mi aka jadi-jadian ni jari-jarim bulan dohot bintang akana pinaulim tung ahamanian jolmai ubahen pola ditaringoti roham ibana jala anak ni jolmai ubahen pola di ebatiho humurang apala otik do ibana sian debata di bahen ho alai di tali-tali hoko muse hamuliaon dohot hatongamon tu ibana dipabakit hodo ibana gumonggom aka jadi-jadian ni tanganmu sudedo tahe dipatuduk ho tu ibana aka biru-biru dohot lobu sudena rodi binatang aka nadi harangan pidong aka nadi toruni langit dohot aka deke di laut rodi sude namangicir di laut ale Jehovah si gonggom hami macai sangap do goarmu dilihat portibion imak sahatna uriani tuhata yakin doau dihita saluhna hiado hita terpesona teh hiado tahe yang manginang naposo bulung ya terpesona hita mida aka nauli jala boido hita terkagum-kagum isarana marnida aka pemandangan pegunungan pantai manang haulion dohot hagat tengoni sasahalak ate dalam hati kita pasti kita katakan wow indahnya waduh cantik banget gantengnya pasti do makorhon lasni roha di hita jala bersyukur hita betapa luar biasa sudi na jina dihoni debata hatiha kami melayani di Barus Sibolga tahun 2014 sahatu 2010 lalu 10 sada huria jadi adong do piga-piga huria na ikon boluson pantai jadi molo lewat iba pasti ikon sojo hudul maiba ikicang di motor uhud mamereng sejauh mata memandang seolah laut itu tak bertepi binereng muse akan nelayan laho majala akadeke jadi luar biasa jam 11 dope alai ngegudang nang akana poso disi tapi namar halet ya hudul-hudul mah di sepanjang pantai menikmati
deburan ombak yang bergulung-gulung. Sekta buma molo nungasahat tu si majojak ni ba aeki kan uhut ma marga-argati. Wah, indah sekali dan romantis. Jadi kita pasti merasa takjub, longang rohata, betapa indahnya na tinopani de bata. Dang dope molo lau hita tu luar negeri ya teh. Maceko dang aka inganan wisata yang amazing, yang luar biasa. Adong dope aka para ahli astronomi menemukan bintang di langit, jala adong mah di si proses teknologi, maka di situ ada berlian raksasa, ya. Jadi luar biasa do, molo binadikon berlian na jupakta di Portibion, ba paling ma borak naik mar 3.100 karat, ya. Tapi kita bandingkan berlian bintang di langit itu lebih kurang 10 juta miliar karatnya, beratnya, ya. Jadi luar biasa karena memang nedokna bahwa berlian itu adalah abadi, ya, karena dari kelangkaannya, ketahan ujiannya, dohot keindahanna. Jadi luar biasa do berlian nate. Nah, jina di hote Batam. Alai sasitonga dang apala terpikat di bata nang pena tinop panai songoni. Artinya adalah bahwa ada yang lebih berharga dari berlian yang luar biasa itu. Kemudian itu hatani debata bison imana pabuahon keterpesonaan si David. Dinalaho mamereng aka langit, aka bulan, aka bintang, dok sudi aka jadi-jadian di debata di Portibion. Laos ido ditanop por debata di bagas rohani jolmai bahwa halongangan doi sude. Nah, dinopani debata itu adalah tanda kebesaran Tuhan. Jadi luar biasa do. Aka punguan kur mulai sian Teresa kur ama dok naposo bulung, ya. Memang harus disesuaikan lagu kor kita itu dengan minggu, topik minggu tate asa bo ibana masih rai-rainan, ya. Jadi luar biasa do bahwa debata sitolu sadai, debata parlangitan, ya, bahwa lagu arbab itu semua adalah keterpesonaan kita mengungkapkan kebesaran nih debata. Di sonma si Daud laho mangalapati luar biasa do halongangan natinok pani debata. Sudei ima mendukung ngoluni hita jolma ate. Ido ubahen didok ibana di ayat 5. Tung ahamanian jolmai ubahen pola ditaringoti roham ibana. Jala anak ni jolmai ubahen pola di ebatiho. Nomor 8 bahwa menurut si David napatuduhon ya jolmai nang pe galei nang pe jolma nalea alani pardosaon alai dipasang debatado. Jolmai adalah makhluk mulia. Asa boha asa hamuliaon ni debata dilehon tu jolmai hasangapon ni debata dipasaha tu jolmai do hatongamon ni debata dilopok ko di bagasan parohaota.
asa hita pe bui masih hargaan dongata jolma, bui hita saling menghormati nang dohot na mangargahon sude na tinopani debata. Itulah yang disebut dengan imago Dei, bahwa di topa debata dohita sumantu rupani debata. Jadi itu hubungan relasi dan juga kekuasaan di debata nunga dipasahat tu hita dilehon tugas doh tanggung jawab manang mandat laho memelihara sudena tinopani debata. Memang hita jolma ima makhluk na cerdas, yang paling cerdas di Portibion. Apalagi molo diukur setabi volume ni utok-utok ni jolma, marhite ilmu pengetahuan itu luar biasa dari makhluk yang lain. Alai hita jolma bohado, hita do makhluk nong gumogo belum tentu ate. Ala molotung pe tabadikon tu aka pinahan manang aka binatang na gumugo, ternyata mereka lebih kuat dari kita. Haru rongit nama cai geleng pe talu do hita dibain. Molonga sanga diharat nyamuk ona debe ma godang jolma jala godang nama ate-ate. Alani do natuare di lingkungan nami nunga disemprot ya, agar pada musim hujan yang tak menentu ini jangan ada bibit-bibit nyamuk. Nah alani do bison ma nangpe hita macai lemah do sasitonga alai tumib bodo hita di sude aka na tinopani debata. Dison ma pesalmen si David laho mengekspresikan puji-pujian alani habal gaon ni debata. Kuriani tuhata na hinaulongan di bagasan Kristus bohado tutu hita laho mangalapati di tonga-tonga ningoluon nangpe hita makhluk na mulia sian aka natinopani debata tabadiko majolo haru satabi jantung tahun pe berdetak miliaran detak manang miliaran kali selama hidup kita ya, tanpa memakai baterai atau dicolokkan ke listrik. Molo ta badikon tu aka na asing, termasuk ma pikirata katabi utok-utok ta itu lebih canggih dari komputer terhebat pun yang diciptakan oleh manusia. Nah alani do ikon bersyukur do hita sasitonga di tonga-tonga ni hanguluat tahun bahwa nunga dilehon debata tugas dohot tanggung jawab di hita. Sonari dihamu amanami inanami tarlumo bima nang di pasahat anak kota nakin di paraheon remaja na poso bulung. Buhado hita laho pahicaton nasida di tonga-tonga ni punguan aka yana kota. Dan apala mengurangi perasaan nasida tabereng majolo punguan yana kotaon. Nah urang luhami parhalado kita bisa mengevaluasi piga halak manasida rotu punguan kur. Memang ngegudang na menjapriau wado ya lau paisaton na poso bulung. Adong do kelompok-kelompok di tonga punguan yana kota, ada kelompok olahraga futsal, ada kelompok kur, ada kelompok PA.
kenapa ini tidak bergabung? Asa tarida di tahun kesehatian, jadi tidak hanya slogan. Maaf ya anak-anak kami, inilah perjuangan kalian terus. Mulia tema di Tuhan kesetiaan munai, kok dopehamu hudul di hudulan muna di son. Ya, itu perjuangan pengorbanan, memberikan waktu. Tapi bagaimana kita mau merangkul kawan-kawan yang lain? Ya dosongoni di huria nong hubolus hami. Akayana kotai berkelompok. Apalagi kelompok na Rosya Kuta, kelompok na tubuh di kotaon sudah punya klasifikasi. Mari kita berbaur. Jangan ada perbedaan. Au halak na pogos, imana halak na mora. Tidak ada seperti itu di tengah-tengah gereja kita. Alai posdo rohanami akapadita, ya. Jadi apalagi nungaro amang pendeta CR harahap, ya, bisalah untuk memotivasi dengan musiknya, ya. Jadi kita harus sama-sama bergandengan tangan. Ingoton muna do tolu emiete. Haru tahe tolu nina poso bulung. Masih tangyangan, masih haposan, dohot masih urupan nate. Ya, itu dia. Jadi mulu dangadong na masih haposan, dangadong na masih urupan, apalagi dang masih tangyangan, oras mak jalagabe ate. Ya, berpencar semuanya. Ale mulia tema dihamu anakon nami di kesetiaan muna. Ya inilah anak-anak kita amanginang. Mari taharama akayana kota. Memang anak-anak kita ada yang kuliah di luar kota, ada yang bagaimana nggak sempat, yang sudah bekerja. Kadang-kadang kita juga susah untuk menyuruh anak kita masuk ke punguan, ya. Itu karena apa? Pasti ada sesuatu faktor mengapa mereka nggak mau masuk. Ada faktor lain, carilah. Termasuk rak mungkin ya nak kota mamerengi, ya. Tapi inilah yang menjadi tugas tanggung jawab kita. Mari kita bawa mereka mengenal Tuhan dalam doa. Mari kita minta kepada Tuhan betapa setiap orang itu jauh lebih berharga daripada perhiasan berlian tadi. Bahwa hitado imago Dei kitalah makhluk yang sudah dimahkotai oleh Allah. Pesalmen si David dison, pesalmenon dakolan natu hita. Alai di padan narobi on imat tudu tu padan ne baru imat tu Jesusi. Jesusi do na dimahkotai mahkota kemuliaan nang pe mewakili kehinaan hajol maun. Asa marhite ditobus kita jala ibanado wakil manang dileho de batahwaso manggonggom portibion. Ido ditikina hicat Yesus tu banwa gicang dileho do tua kuaso nina. Ya, kekuasaan ada di tanganku. Nah alani do dison mahita boha hita asa lam mulia, lam terhormat, jala tongam di tonga-tonga ningoluta. Bohado tutu par hahona anna di tonga-tonga ningoluta amanginang. Di aka par kerjuata tarlumo bima di dunia usaha nuaengon na penuh tantangan ateh. Dakolan holan na posobulung berkreativitas ale nang pehita ikon berkarya terus berkreativitas. Apa yang menjadi cita-cita kita, apa yang harus kita laksanakan ke depan, bagaimana kita untuk memajukan usaha-usaha kita harus punya pemikiran yang positif dan cara pandang yang berbeda ateh. Contohnya mulu ya kita mamereng hala na memiliki laptop na bermerek Apple
atau mungkin kita sendiri memiliki laptop Apple teh, pasti bangga sekali ya untuk menenteng itu atau memakainya. Karena apa? Karena Apple itu sudah melewati begitu banyak tantangan yang luar biasa. Ya, akhirnya itu mereka sangat diapresiasi dan diakui yang sangat sukses menciptakan pasar tersendiri di bidang komputer. Ini contoh saja ya. Lapatanna bohado kita laho memajukan ya do binereng ruas majo ningon aledang di Cibuburon alana mace jok do gereja di dekat pasar ya. Saya binereng ma belanja batu pasar. Aibu asa di 33 hon ina tahun nasosuman nina roha. Mulu nomor 33 kita kan ya marilah yang pilihan-pilihan kita dagangkan ya. Jangan hanya asal ada saja. Orang pasti akan pergi ke sana. HP iba naing do. Bohama pahicaton laku manian 33 ini ina tahun. Alin yang tinuhor pasonguni ma rupanya 33 nih. Akan layu-layu ma sayurna akan taksuman naneng situ horon. Itu contoh. Apalagi nuain binereng ma aka warung kopi ya yang sudah sangat menjamur, tempat tongkrongan anak muda dohot na berkeluarga ate. Mereka sudah memiliki apa ya inovasi-inovasi. Karena apa? Karena mereka ada think different ya, sama seperti Apple tadi, mereka berpikir berbeda dengan yang lain, membuat prinsip think different ya. Bagaimana kita berpikir dengan cara berbeda? Mulunu nggak digadis dongan di labung niba contohna lapet ba unang be musi iba manggadis lapet di sonate iko nasing do mulodang bersaing do on mulodang bersaing mama masih hata-hataan kan itu ya. Apa yang dijual orang kita jual yang lain, mungkin seperti itulah ya kira-kira. Nangpe sekarang ini pasar sudah digital dan kita hanya mengklik saja ya lewat Google udah luar biasa akan nama loh nah internet mayate. Jadi memang apa yang pertama sekali kita lakukan adalah analisa ya. Jangan kita penjarakan sudi aka natabotoi HP nungga jadul kan hidup ya. Mari kita bebaskan pikiran kita untuk supaya menarik pelanggan yang lebih luar biasa. Yang kedua, setelah kita analisa, mari kita tinggalkan kebiasaan-kebiasaan cara berpikir yang buruk. Nah, apalagi mulu hita halak batak, nah gudangan mar 33 mengakalak kali ya teh, ya kalak kali ya. Mulu tinuhor jeruk, manis ini manis bu nina, holan na tester naido dilehon tonggi, HP dung di palastiki. Basongoni mah asomna teh ya. Jadi ya banyak sekali begitu pedagang-pedagang, maaf ya ini hanya contoh, tapi bagaimana kita untuk berubah supaya kita menyalurkan dan mewujudkan visi kita alana unang parsahalian halak manuhor tuhita bukan ya. Ulan parsahalian kapok orang adang situ horoni di sini nak ya. Jadi bagaimana kita mewujudkan asa argado hita di joloni debata ikon argado hita nang di joloni dongan nang pe otik nang pe dianggap orang remeh nata 33 hon tapi berharga luar biasa ya. Inilah yang menjadi satu perenungan bagi kita naung di lewon debata do mandat tugas do tanggung jawab di hita. Mari kita move on dari sudah aka nama menjarakan pikirat tanah kolot, pikirat tanah negatif, do pikirat tanah buruki. Asa marite haporsyata dohot panadaut tatu debata lam di Parbadiai kita, lam di Paiparu kita laho mendobrak sudah akana negatif di tonga-tonga ni ngulu tahun. Uriani tu hata ima na gabe renungan di hita bahwa debata na sangapi ido na tibul na mulia na agung
jala asa hita pe ikon terhormat do hita di tonga-tonga ni ngoluta. Amen. Martanyang maita. Mulia tema diho ali Tuhan debata amanami marhite Kristus Tuhan nami disudia kadengkan di basam nong hujalo hami Tuhan di aka arina salpu saha titikion di paluas hodo hami ro mamuji pasangapon kuarmu nabadiai atong Tuhan hatam naung hutangi hok kami saya lopo koma di pagasan rohanami toktong hami mamuji pasangapon kuarmu disude aka pambahenanmu di tonga-tonga ningulu nami nasangap nasokal doho Tuhan jala dilehoko doi dihami ganup jolma tarlumu bima na porsea diho asa arga ngulu namion jala hu arga ho kami ngulunya kadongan nami saling menghormati jala boy hami saling menghargai Tuhan kami napungu apala ditikion naing pasahaton sude ruas ni huriam marite tangiang pangudyanon pasu-pasuma ruas ni huriam nataba keluarga David Jacob Maruli Hutapea inanami Gebi Grace Gabe Boru Simbolon dohot keluarga Onggun Silalahi inanami Dewi Rut Damayanti Boru Pangaribuan pasu-pasu keluarga na duaon Tuhan gabi keluarga na biar midaho tabai ma akapacamotan rezeki dinasida tarlumu bima kehadiran nidak dana di tonga-tongani keluarga om pasu-pasu ma nasida asa toktong gabe keluarga na badia di tonga-tongani Portibion gabe keluarga na burju jala siti ruon nasida songoninang di ruas ni huriam nanaing macalo pasu-pasu parsaripion pasangan Andi Irfan Arianto Haryanja dohot Devita Aryani Boru Marpaung dohot pasangan Julian Frederick Lloyd Simanjuntak dohot Trisna Ekawati Boru Papahan pasu-pasu ma keluarga pasangan na duaon Tuhan asa saluhu na persiapan nasida pasu-pasu perbadiai nasida tulus jala omana paturehon nasinakap ni roha nasida asa bui nasida gabe keluarga ne paru keluarga na badia tujuluon do sudi akana toras nasida pe pasu-pasu ma Tuhan songoni nang tarlimubi ruas ni huriam na di pagasan parsahiton amang sintua RC na 70 na isoman nyonya sintua RC na 70 Boru Sirait isoman amang pe Pangaribuan di rumah sakit Jati Sampurna nyonya M Utajulu Boru Pancetan pemulihan di Jabu nyonya Nababan Boru Tobing pemulihan di Jabu amang G Siagian di rumah sakit Adiaksa nyonya C Manurung Boru Sihombing di rumah sakit Siloam nyonya Jesi Bagariang Boru Manulang pemulihan di Jabu nang nasidana sohu guari hami asima roham Tuhan dauni manasida pasu-pasu ma aka obat na pinangan nasida marhite aka dokter dot aka vitamin si panganon sinumon nasida asa boy nasida Tuhan marlas ni roha melanjutkan tugas do tanggung jawab nasida di keluarga nang di aka ulau nape nang di tonga-tonga ni huriam pas dorohanami Tuhan lomom do nasaut di tonga-tonga ni nasida tarlimu bima di ruas ni huriam Boru ni huriam nong di labungmu Putri Ebenezer Boru Manurung sian keluarga ni amanami Robert Manurung dohot inanami Boru Pardede do sude aka keluarga homana mangapuli dohot namang lihon gogo di nasida pas dorohanami Tuhan odona paturehon masa depan ni sude aka iana konasida tujuluon atong sahat di homana sida songoni nang aka iana koni huriam nanaing macalo padidion di jam 10 anon saya homana manglon hai pason kacang nyumur asa tarsurat gorna sida gabe anak komu di harajaonmu
nang akan atoras na BP Tuhan pasu-pasu ma margogo matutu nasida laho padimuton mangaleon akan adenggan tu akayan ako nasida tarlu mo bimanang di akar ruas ni huriam na berulang tahun mulai sen akan na met ro di tumua pasu-pasu ma dia ka persikolaan di parkarejoan dohok ni nama jalo akka si rokap ni todina dohot akka keluarga na makirim tidak danak homa Tuhan nama masu-masu hondok paturehoni pasauton sude na hinirim nasida posdorohan nami Tuhan disude akka program ni huriam pasaut ma Tuhan tarlu mobi di tahun kesehatianon songoni nang pemerintahan nami margogoma marsala nasida laho manggonggom negara namion tulus jala di pagasan kenyamanan kesejahteraan hami saluhutna hami napung apala do bason do ruas ni huriam na parsidohot di parmingguan live streaming pasu-pasu mahami Tuhan disude akka masalah na wadupi hami lehon mabisuk sahala gogo do hai pason di hami tutu asa marsangap hoding ulu nami jala bolas hami Tuhan mangulaon aka ulon nami bahen sangap di guarmu atong sesai masude dosa nami mangasahon anakmu Yesus Kristus Tuhan nami mulia tema rohan nami diho amin. Marede mahita muse lausta pasahat ma peliata Lo con đi, ôi nông đi.
Tatangnya konma peliata. Ale debata amanamina di Banua Gijang, hodo haroroan ni saluhut silehon-lehona denggan, dohot nasa uli basana mauliutus. Hupasahat hami masian nanilhomi tu hami pilihan nami tuho. Sejalo mai gabe uap na khusus di jolum. Pasu-pasu mai jala ramoti. Asa huparsa kami pilihanon patibuhon harajaonmu di tonga-tonga ni huriam dohot di Portibion. Buhay marohanami marhite-hite todim. Asalam hutada hami godang ni silehon-lehomi tu hami. Asalam girgir hami madok moliate tuho. Marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Debata nami, debata ama anak doho to di Porbadia. Nabadia doho, jala gok hamulionmu dilihat Portibion. Pinuji jala pinasangap maho ro di saleleng ni lelengna, alani asini roham, naung sahat tuhami, doho tu sude huriam. Namarlas ni roha dohami nuaeng, ala naung di papatar, jala di patadahoko tuhami hadirionmu, holong ni roham, asin ni roham, labas ni roham, hasesaan ni dosa, hanguluan sogot, arta silehono musogot, rodi uhum, sidabuon musogot, naso habilangan do sudenai, ay nasodung niatusan ni jolma, di patorak kodo tuhami, nasodung di ida ni jolma, di pataridan hodo tuhami, nasodung hina siholan ni Portibion, dibuak kodo dihami, naso tarlehon Portibion dilehok kodo tuhami, ala ni hupasahat hami ma tuho daging nami, todi nami, rohanami, rodi saluhu nadi hami, asa patawon muhami tu harajaonmu nadi Banua Gijang, hodo manopahami, ubahen tubuh hami tu hasyanganon, setopa jalapai baru mahami, asa tubuh hami padua halihon, jala gabe partohap di hasyangan naro sogot di labung mi, na uduk jala serep dorohanami rotuho, mangalehon rohanami, say bahen mai ingananmu, say homa mangula jala margogo di bagasak kami, say paujung ulaon naung pinuk kami di hami, naung sinahaponmu, kuarmu tuhami, naung tardidi hami tu bagasan guarmu nabadiai, asa hami diho, jala ho di hami, sai lam tanggali rohana buruk sian hami, jala solukon roha na ibaru tu hami, asa badia parangenami, pabua naung moliate rohanami tuho, sai pargogo imahami, asa hu parangi ho kami sude nani dokmu tuhami, pabuwa naung tutu hami aka anakmu, jala panean di hanguluan sogot, sai payan barita nauli di hami, asa adong pargogo nami,
saleleng hubolus hami hasyanganon, sai patogu haporsion nami, marhite to di porbadia, sahat rodi hamatean, asa sahat hami tuho, amanami, marhite-hite Tuhan Yesus Kristus. Amin. Ali amanami na di banua gijang, sai pinrupadiama kuarmu, seroma harajaonmu, sesaut malomo ni roham, di banua tongaon songo na di banua gijang, lehon matu hami sadarion hanguluan siapari. Sesama dosa nami, songon panesa nami di dosa ni dongan namar dosa tuhami, unak kami togi hontu pangujunan, palu amahami sian pangagong. Ay ho dona puna harajan dotaku kuhon rudi hasanakon Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan de batama ho. Di sodakon Tuhan de batama bohina tuho jala asima rohana midaho. Di dopakon Tuhan de batama bohina tuho jala di pasar honma damena tutodim. Selamat hari Minggu seperti biasa. Selamat hari Minggu ya, 1 2 ya. Selamat hari Minggu, Tuhan Yesus memberkati. Selamat hari Minggu, Tuhan Yesus memberkati. Dia memang mendilah mama. Inang foto kami. Inang